Etma Azerbaijan de Armenian musolmanor hókumotor bútore. Atikka uggwá gulamoré sabode nizor gulam hoóde bisi félai mare. Mal. Hozorot Usman rodiyallahu taala anhuttún hoto zagar mazé ibá bocárot faiyé dé. Acóraye mubaccarar bútore asé. Beére Ruma kini no farer, faní hái no farer. Modina Córif Yuhudir mal, Huzur sallam Modina zaiyóre 1 derham, ek balti faní óile 1 derham faní diyóre kini lowa foré. Tala mariyóre Yuhudiye. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, "من اشترى بئر رومة فله الجنة." Ze Beére Rumaré kini di fare musolmanolla, دلاؤه كدلاء المسلمين. Hono malikana tosorruf nai ibattún. Am musolmanor ze hók, ibaró hé hók. Am musolmanor ze balti, ibaró hé balti. Hozorote Usman rodiyallahu taala anhu hé zomanar 35,000 derham loi, Buhári Córifor háciyar mazé aiccé, 35,000 derham loi kini, am musolmanolla kuwai ba wokfo gorí félaiye. Alhamdulillah. Óile huzure ki hoiyé, ze Beére Ruma ibá kini di fare, hítalla jonnot. Hozorot Usman rodiyallahu anhu jonnotor bocárot fai félaiye. Héilla Gozwaye Tobukot faille hol bout zaga. Hozorot Usman rodiyallahu taala anhur fozilot, monkobot, ulamaye keram ókkole beggúne zane. Huzur sallallahu alaihi wasallam Zinnurain huzuror duwa ziyór zamai. Tesra Khalifatul Muslimin Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu atikka uggwá sabor maze besara sida manúic, kamilil haya wal wakar. Hadis khutbar ahéri ma botti munor corom, izzot, cormanor malik accíl. Ó hotá uán yad uiththé, honnán, "وما ملكت أيمانكم." Huzur sallallahu alaihi wasallam ahéri hotá hoilde, tuáñrar matát noukor cakor ókkol asé, inor kéyal goijjó hoiyé de. Te Huzur sallallahu alaihi wasallamor hadisor sahabaye keram ókkol, tará hadis koi bele, وكان وقافا عند كتاب الله, Allar kitab pec goille, hadis pec goille, tará tiyai zaito goi. Añára sára din bari hábaileyó, añára sára din waz goilleyó, añára amol goríbolla toiyar no. Te Huzur sallallahu alaihi, Hozorot Usman rodiyallahu anhu hoódde, "Añáre tui bodola loi féla, kesas loi féla. Añáre bodola loi féla." Gulame hoódde, "Eto boro uggwá bacá, nizor giros, nizor moula, añí Amirul Muminin, añí onore maf gorí di félailam. Añí onore ki gorí félailam? Maf gorí di félailam." Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu formadde, "Noóibo, noóibo, noóibo, añáre tottú hámaká sabor mariyóre ki lowa foribó? Bodola lowa foribó." Ahér mojburan, gulam mojbur ói giyé sabor maitté hoódde bacáre. Aijja añára kini kini pawar faile ki ki zulum gorír, ehón añár huzure zulumor hotá ziín hoiyé. Aijja ekkena gorí pawar faile, daittor mazé aile, ze ziyán babaye matahati ókkolore ki zulum gorír, beggúne añára zani. Hozorot Usmanore sabor mariyóre bodola loi félaiye, maf ói zaibo goi. يا حبذا قصاص، لا قصاص في الآخرة. Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu hoódde, hoto bála bodola ói giyé goi. Añí Usmanottún kiyamotor maçor mazé, Allar dorbaror mazé, e mujrim, ibar ede asé, ibar iye mozlum, ibar foriyad loiyóre, añíttún Allar dorbaror mazé mujrim hásiyot ar uçá no foribó, alhamdulillah. Ekka ekka dhoraiyé né, beci dhoraiyé báiyain? Aijja añára gulamor hók, gulam bandir hók, añáralla nái, insán asé. Allar zomin borat ói giyé goi. Añárar wayes kútoba ókkol, ulama ókkol, Arkanor zominor mazé age accíl de ziín añárar Moulana Thandu sar rahmatullah, Moulana Soiyod Alom sar rahmatullah, Moulana Idris sar rahmatullah alai. Aró boro boro ziín accíl, alhamdulillah, duniyattú giyé goi. Tarar kobororé Allah rawzatun min riyazil jannah banai dibo. Ar ehón hítarar يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله عنه ينفون تحريف الجاهلين. Ehón ítara beggún mazé añára to hédde dhoóñr dhoóñr waiz ókkol. Ehón añárar Kotib sáb, Moulana Abdur Rahim sáb, Moulana Hofíz sáb, Moulana Soiyod Alom zire waz goilló. Saile hítarattú aró agor e zomanar mazé torokki ba, ibá de asé digital zomana aró beci torokki ói giyé goi. Aró beci malumat mazé ezafa ói giyé goi. Hotábattára, nekat ókkol, asrar ókkol, hakaek, dakaek, muarif ókkolore agottí aró cúndor gorí boyan gorér, alhamdulillah. Añárar muhaddes zeén age accíl, ehóno asé. Mufti sáb age accíl, ehóno asé. Imam sáb age accíl, ehóno asé. Dhaktor ókkol age accíl, ehóno asé, injiniyar age accíl, ehóno asé. Mogor añárattú ki nái? Aziya mojlis ibá añára raitor 12 baze, gúa 11 gorí kiyá no fari? Goyur Rohingya ókkol, gairot ola bái ókkol, تیری محفل میں سب کچھ ہے مگر ایسا ہے بے محفل۔ تیری محفل میں سب کچھ ہے مگر ایسا ہے بے محفل، کسی چیز محبت کی کمی محسوس ہوتی ہے۔ Añárar mojlisor mazé boro boro muhaddisin ókkol, mufti ókkol, mastor ókkol, dhaktor ókkol, tajir ókkol, cabab ókkol, hár tobkar manúic asé. Ekkán muhabbotor ciz, mokan adde mokinor zekkán tanasub adde talazum asé. Mokanor zoriya ze mokinor ekkán corafot aiyé, mokinor ekkán de asé dorja aiyé, mokinor ekkán wojahat aiyé, mokinor ekkán ektiyar aiyé, hé mokan de nái añárattún. Mokan yián asé né de yián zaga mojlis ówa foitto hoçé? Mojlis yián ówa foitto de hoçé? Aziya zitarattú mokan asé, mokin ókkole raitor 12 baze, 1 baze, 2 baze boyan gorí fare no farer? No kiyá mato de, mafé no farer? Ta añí etó one kiyá no farir? Añí etó one kiyá no farir? Añárattú ki nái de? Mokan nái de, añárar mokan hoçé? یاد آتا ہے مجھ کو وہ گزرا زمانہ، یاد آتا ہے مجھ کو وہ گزرا زمانہ، وہ باغ کی فضائیں، وہ سب کا چہچہانا۔ یاد آتا ہے مجھ کو وہ گزرا زمانہ، وہ باغ کی فضائیں، وہ سب کا چہچہانا۔ آزادیاں کہاں اب اپنے گھونسلے کی، آزادیاں کہاں اب اپنے گھونسلے کی، اپنی خوشی سے آنا، اپنی خوشی سے جانا۔ لگتی ہے چوٹ دل پہ، آتا ہے یاد جس دم، لگتی ہے چوٹ دل پہ، آتا ہے یاد جس دم، شبنم کی آنسو میں کلیوں کا مسکرانا۔ Ó bái, añárattú zaga honnán nái de. Añárar dec, añárar woton, Arkan, Arkan, ziyán mazé añára aijja 100 bosór foijjonto añára zindigi gorí aiccí, hé zindigi añárattú mahrum ói giyé tolla, aijja añárattú mogoribor for yián hótom gorí fela forer. Te baki cómot muktasor ói giyé goi. Añí ulamaye keram ókkolor zimmadari, añárar naibe rosul así óte, toloba ókkol, ulama ókkol, añára beggúne zani, añára hádis forir, añára Kitabul Iman lóti Kitabut Touhid Buhári Córif hótom gorir. Ere bútore Kitabus Salat, Zakat, Hoj beggún asé. Mogor añára héçe Kitabul Jihad, Kitabul Magazi asé. Añára Allar nobiye ei nizor fura zibonor mazé e kafer ókkolor mukabela yián, ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفوی سے شرار بو لہبی۔ Hozur Adom alaihissalam lóti Iblisor mukabela, hár douror mazé Nomrudor, Ibrahim alaihissalamor mukabela, Feraun adde Musa alaihissalamor mukabela, Abu Jahal, Abu Lahab loiyóre Hozur sallallahu alaihi wasallamor mukabela, e zomanar Yahud, Nasara, kafer, mushrik loiyóre añárar onorar mukabela hámica Allar tula asé, kiyamot foijjonto táibo. Hár douror mazé hókottún batilor mukabela goríyore, hókore Allah taala, الإسلام يعلو ولا يعلى, Islam uore táa foribó, musolman uore táa foribó, zomin yián musolmanolla banaiyé de, Islam dormo duniyar mazé nafez goríbolla Allah taala banaiyé de. Incállah, e dormo yián duniyar mazé nafez goríbolla góror mazé boi táiyore no, nizor duanor mazé boi táiyore no, nizor sóorir mazé boi táiyore no. کر دیا جنگ احد میں مصطفیٰ دنداں شہید، کر دیا جنگ احد میں مصطفیٰ دنداں شہید، یہ شریعت، یہ طریقت ہم کو ملنے کے لیے۔ Aññí edde honottún Allar nobi zaré no banaitó, Allah asman zominore no banaitó, Allar nobir dandane mubarek ei Uhudor moidanor maze cóhid gorí deháiye, Allar nobir sóre mubarek Uhudor moidanor maze fáñriyóre deháiye, Allar nobir hoittó zon sáhaba Uhudor moidanor maze jan ar malor kurbani gorí deháiye, Allar nobir sasa Saiyyidus Shuhada Hozrote Hamza rodiyallahu taala anhu bedorir sáte musla goríyore Allah taala deháiye de, ó borbad ól, mor din yián duniyar maze baki táki sodde óile, baki rakíte sodde óile, ó jan nesare Islam ókkol, sorfurucane Islam, mujahidine Islam, tuáñrar ói héndilla okto aibó, halat aibó, hé oktor maze tuáñra zodi Allar nobir naib sodde óile, Allar nobir waris sodde óile, Allar nobiye, Allar nobir sáhabaye keram ókkole nizor jan ar de malor dilla kurbani goijje, tuáñrattú kurbani gora foribó. Hé oktor maze, والقائمون بكتاب الله, en oktor maze zodi Allar kitabullaye ziyán hoó, yián zodi dóri táikte óile, كالسابقين الأولين من المهاجرين والأنصار, sábeke muhajir ar de ansar ókkole ze dorja faiye, ze fozilot faiye, incállah aññí edde onóiye hé fozilot faiyum. Incállah aññí teyar así, así né ki boli yián? Allar rasta Arkanor zominor azadilla hóros gorí teyar así beggún? Beggún así né boli ze? Allah beggúnore kobul gorí louk. Allah beggúnore nizor fikir ar de dorod loiyóre, jan ar de malor kurbani loiyóre Arkanore azad goríbolla Allah toufik ata gorouk. Allah ekkebar azan di félar, beggúne ekkebar dua gorí, Allahumma. Allah mojlis ot házir óiye, Allah, bout din foijjonto Kuran hadisor hotá ókkol fúli fúli aiyér. Ó Allah, tui añárar e mojlis ibáre kobul gorí lo Allah. Ó Allah, añára zedún mai mojlis házir óiyi, tui añárar gunáre tui maf gorí de Allah. Añárar kolbor andíri zulmotore hótom goríyore fura azai yorama tui nur ata gorí de Allah. Ó Allah, añára beggúne Islam Allah. Ó Allah, Arkanor zominor azadilla, Arkanor zominor mosajid madaris ókkol abad gorí faribólla, añára jan mal kurbani goríbolla tui añárare jozba foida gorí de Allah. Ó Allah, tui añárare dase cóuk zouk foida gorí de Allah. Ó Allah, añárar aba ajdad ókkol, ó Allah, zedún asatiza ókkol, héc akarib ókkol, dustó ahbab ókkol, zedún duniyaittú guzori giyói, giyé goi Allah, hínor guná tui maf gorí de Allah. Ítarar koborore tui jonnotor barinda banai de Allah. Ó Allah, ó Allah, beca beci Arkanor muhaddisin ókkol, ulamaye keram ókkol, ó Allah, duniyaittú hádimine din ókkol guzori beggúnor guná maf gorí de. Hás gorí añárar uggwá beci deri no, ar beci mukhles dustó, muhibbe muhtaram Maulana Muhaddis Jahangir sáb rahmatullah beci olfo cómot, ó Allah, hom bosór duniyaittú giyói goi. Goto bosór illa mojlis fuañti boyan goijjílam. Aijja kobor Allah, tui híbar re tor jawar rahmotor maze zaga de Allah. Ó Allah, híbar dorja bulon gorí de Allah. Híbar pasmandagan ókkolore sobore jamil ata goró, fuañti fuañti izzotor zindigi tui nosib forma Allah. E mojlisor maze zedún maincé, ó Allah, mojlisor ayojon goijjé, mojlisolla nizor jan, mal, foicá hori, okto, cómoi kurbani goijjé, ó Allah, hínor behétor bodola tarare tui nosib forma Allah. Hás gorí juwan ókkol, toloba ókkol, ítarare mumikka nizor aslaf ókkolore, aslaf ókkolor sóhi holof bonibolla, sóhi naib bonibolla, sóhi waris rosul bonibolla, naib rosul boni kobul gorí lo Allah. Ó Allah, koum Allah hayat foijjonto koumor millotor hédmot goríbolla tarare tui toufik de Allah. Ó Allah, Arkanor zominottu Rohingya koum ókkolore passport visa loi fura duniyar kuna kuna zaiyóre dinor dawot faibolla Allah tui toufik ata gorí de Allah. Ó Allah, tui añárar dec añárar tui wafes aní de Allah. Ó Allah, aijja añárattú beggún asé, añárar dec nái. Ó Allah, tui bade añárar dec dóiya goli gele Allah. Allah, añárattú hono asbab wosila no táileyo, Allah, tui Musa aláihis salam lla zen asbab wosila zena nejat di faijjós, rasta kúli diyó, tui añárar loi kúli di no faros né Allah. Añárar tor zator fura fura acá. Ó Allah, tui añárar maze message di asá, Arkan azaibó de yián. Tui añárar message ore bekar no félais Allah. Añárar peigam ore bekar no félais Allah. Ó Allah, tui añárare za kessú añárattú hota kosúr maf gorí de Allah. Mumikka aró beci beci ore endilla dase dinor mahfil ókkol kaim gorí koumore dinor hota ókkol fúnaibolla toufik de Allah. Bangladec sorkar Allah beca beci añárar sahaijjo modot gorer. Ó Allah, dirghodin foijjonto modot gorí aiyér. Allah, tui Bangladec sorkare inor bodola nosib forma Allah. Bangladecore develop gorí de Allah. Bangladec sorkar, procacon, zedún maze Rohingya koumor seba gorer, sahaijjo modot gorer, inor tor caye can behétor bodola tui nosib forma Allah. Ó Allah, huzur sallam ze balai maigge añárare goríbolla toufik de, ze buraitte fana maigge añárare basibolla toufik de, asé de hayat tare tui razi ódde ham ókkolor maze Allah gorí gorí ore añárare ahérat imanor sáte tui razi ódde halot maze añárar mout tan goris Allah. Imanor sáte kalma fore mout tan goris Allah. Allah, moutor baade bela hisab Jannatul Firdausor maze zaga nosib goris Allah. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.